Ang cute. Bagong kuting namin, guys, oh. Yan. Yun, oh. Yung isa. Dito. Hindi ka pwede makita. Yan. Bagong kuting, guys. Ang cute-cute nila, guys, oh. Yan. Oh, yan, guys, oh. Bago naming kuting. Oh, diba? Mga anak ng Persian. Persian cat. Ayan. Cute. Yun yung isa. Si Whitey. Ito ay si Mocha. Yan. Mocha and Whitey. Hi. Cute-cute naman yan. Hi, Mocha. Mocha, what's wrong with your nose? Ha? Tapos mo lang magdede? What's wrong with your nose, Mocha? Ay. Cute-cute naman yan. Hi, Whitey. Hi. Cute-cute naman yan. Cute-cute naman yan. What's wrong with your nose, Whitey? Yan. Ang cute. Ay. Nyawk daw, nyawk. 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 Ano, mag-umpisa na kayong kumain? Ha? Nyawk. O, saan ang punta? Saan punta mo ka? Ikaw, Whitey, saan ang punta mo? Hi. Ang cute naman ng Whitey, oh. Mocha, come here. Hi. Yan. Batik. Marco. Huy. Marco, ba't lonely ka? Marco. Huy. Marga girl. Batik. Uy. Ano nagagawa mo dyan? Marco. Uy. Batik.